dakgenchim, jemangan Isolko mandenga, jemangan uni kattarangko, skianirangko ja·rika, uamangde kenna nangani dongjana dongade. Gipinrangna kenna nangani dongjana. An·ching Isolna bebe ra·ode, uni kattarangko mania ong·ode, una kene janggi tanga ong·ode, mande ra·e janggi tanga ong·ode, there is no reason to fear. Isolna kenna nanganian dongjana. Saksa ma·gipa uni depante tusina am·engachim. Ma·gipa uni depante tusina am·engachimna, unon tusina skang aro light off ka·aha. Light off ka·on depantede kenna andalani gimin. Kenemina haida ma·gipako dopakaha. Unon a·palchi kelki gita jajong teng·ako nikatenga. Kelki gita jajong teng·ako nikatenga. Unon bi·sara sing·aha ma·gipao. Ai, ia a·palchi ching·enggipa light-ara Isolni light-ma? Ine sing·aha. Unon ma·gipa aganana, hoe, ian Isolni light jajong mo. Ong·a ine aganana. Unon bi·sa sing·taia ma·gipao. Indide Isolara ia an·tangni light-ko off ka·emina tusigenma? Ine aganana mo. Sing·aha. Isolara ia jajongko light-ko off ka·emina tusigenma? Inemina sing·aha. Unon ma·gipa aganchakahana, Isol pangnaba tusija. Ua Isol pangnaba tusija. Je manderangan Isolna kene janggi tanga, je manderangan Isolni instruction-rang baksa janggi tanga, there is no reason to fear. An·ching kenna nangani dongja mo. Kenna nangani dongja. Maina Isol pangnaba tusija. Isol ang baksa pangna donga. There is no reason to fear. Ang kenna nanganian dongja. Hai gnigipa point-ko an·ching tarike niangna. Uno indake agana, then one rest content. Chu·ong nikanio neng·takna man·genna. Ia kattako poraia changantion, agana changantion anga namen suk ong·a. A·gilsako manderang neng·takna man·ja, ia sal somoirango. Neng·takna man·ja, maina chu·ongja, busy ong·a, office tango busy ong·a, poraiana busy ong·a, poraioba mai dakana ramram pass ka·ode chonnijan gipa gita dake, nangana batpile tuition ra·na nanga, nangana batpile poraina nanga, nangana bate kam ka·na nanga, uasan ong·aija, da·o tangka man·a, tangka man·ani ja·man nok jam nangkuenga, gari gora nangkuenga, uni gimin mingsani ja·mano mingsana, mingsani ja·mano mingsana, riktingen manderang neng·takna man·ja. Indiba je manderangan Isolko respect ka·a, honor ka·a, uamangde chu·ong nikanigimin neng·takna man·genna. Amo haida gipinrang gita gari gora dongja, gipinrang gita nok jam dongja, haida gipinrang gita cha·ja ringja gnang. Indiba Isolna kenani gimin, Isolara chu·ong nikaniko angna on·ana. Unon anga neng·takna man·a. Uiama? Ia busy ong·gipa a·gilsako, ia chu·ong nikgijagipa a·gilsako, angara neng·takna man·gipa. Ua neng·takna man·gipa ong·a. Johan odhai 10 pod 10-o indake agana, uamang maikai janggiko man·gen, aro chu·soke man·gen, uni gimin anga re·baa, ian Jisu Kristoni katta ne. Uamang jerakode janggiko man·gen, aro chu·soke man·gen, uni gimin re·baana. Ia chu·sokgipa janggi ingipani gimin anga chanchie nibengachim. Ia chu·sokgipa janggi ingipan mai manchako miksonga? Chu·onggipa janggi. Ian siani ja·mano salgichi re·aninaba batana. Siani ja·mano salgichi re·aninaba ia chu·sokgipa janggi ingipara bata. Haida gamjin ba man·e cha·e luxury ong·e janggi tangani ong·jana gnang, indiba Jisu minggniko on·ana. Maia uarangara, hai niangenina, Matthew 9 pod 31-oni 33-ona niangode, an·ching nikgen, salgio donggipa Pagipa Isol uan simsakgenna. Knamne ripengrang. Je manderangan Isolna kene janggi tanga, je manderangan Isolni skianirango, instruction-rango janggi tanga, uamangni skanggipa point-ko ni an·ching niaha, janggiona re·ana, janggiona dilana, gnigipa an·ching nienga chu·ong nikemina, an·ching neng·takna man·ana. Isolara, Jisuara minggniko on·ana chu·sokgipa janggi ingipao. Number 1, maiko on·ana, Pagipa Isol salgio donggipan nang·ko simsakgenna. Chanchinibo, Isol manchan nang·ko simsakangode, Isol manchan angko simsakangode, jean pangnaba tusija, angna maiko nangkua? Gamjinko am·kugenma angara, tangka paisako am·kugenma angara, jikni kosako jik dake am·kugenma angara? Isol manchan ango, ang baksa dongangode, angko simsakengangode, angnara maiko nangkua, angnara maiko nangkua? Golpo dake anga mingsako agantaina sikenga, skangni Hindurangni golpo, Mahabharata inggipa. Skangni serial-ba dongachim, da·o dongkenga, indiba ga·sue nijajok. Skangni iao unan singkap tangkap dakde nia Mahabharata serial-ra. Mahabharatani golpoan ong·a Pandava aro Kaurava dolgni manderang. Da·ode biap ge·sana seksekemuna dakgrika mangara. Dakgrikna tariemit rimao mairangkana Pandavani dilgipara Arjun, Kauravani dilgipara Duryodhan inggipa. Da·ode a·song gipinni saksa raja dongana Krishna inggipa. Krishnara namen bilakgipa ong·a. Uni gimin Arjunba dakgrikna skang an·tangna dakchakaniko am·na gita Krishnachi re·angahana, apsan somai Duryodhanba re·angahana dakchakaniko am·na Krishnani. Duryodhan skang sokangahana, uno mitingara Krishnara tusiengahana. Uni gimin Duryodhanara skang skopangko chadenge sengahana, Krishna tusiengani gimin. Rajarangni bita litua mo. Uni gimin aditani jamano Arjunba sokangahana, Arjunni re·angba tusikuengani gimin, Arjunba ja·chokko chadenge sengahana. Jen somaio Krishna mikrakaha, unon sako nikchengaha? Skopango chadenggipakoba, ja·chokko chadenggipako? Sako nikchenggen? Ja·chokko chadenggipako mo, maina dikini tujani gimin. Ja·chokko nikchengaha, ja·chokko chadenggipa Arjunko. Uamang baksa golpoani jamano Krishnara aganahana, anga mikrakon Arjunko nikchengani gimin, Arjun baksa re·angen, Arjunna dakchakgen. Indiba skang sokbaaha Duryodhan, uni gimin anga sak 10000 angni army-rangko Duryodhan baksa watatgen, ina aganahana. Duryodhande suk ong·ahana mo, Krishna raja ong·oba saksa mangmangko man·e maila mo. Anga bini sak 10000 army-rangko man·jok, su·ongjok, anga maigrap Arjun mangko ine kusi ong·e re·angahana. Arjunba kusi ong·skahana, anga Krishna asolkon, Isolkon man·jok, maiko nangkua, inemna kusi ong·e re·angskahana. Jensalo dakgrikani ong·bebeaha, Arjunmangni dol aro Duryodhanni dol. Arjunmang Krishnani dakchakani gimin ia Duryodhanmangko am·aha. Krishnara uamangni Isol gita ong·achim. Krishnako anga Isol ine declare ka·enga ong·ja ia somaio. Indiba golpo dake aganenga. Isol manchakon man·a ong·ode angna maiko nangkua? Isol manchan nang·na simsake donga ong·ode, nang·na maiko nangkua, ripengrang, uni jumbo nokparang? Da·oba an·chingara tangka paisako nangkugenba, da·oba an·chingara maiba gipinko nangkugenba, gamjinkon? Jemangan Isolna kena, jemangan Isolko man·bera, uni kattarangko mania, uamangde number 1 an·ching niaha, leads to life. Janggiona re·ana, gnigipao an·ching nikaha, maikara, gnigipaora Isolni simsakanirang unbaksa ong·gena, chu·ongnikgipa ong·gena, aro chu·ongnikani gimin neng·takna man·gena. On·kamgipako nina, on·kamgipao nikagana, untouched by trouble, English-ode, English Sastro nikagana, untouched by trouble. Namgijagipa obostarang, uan neng·nikatanirangba dangtapjona. Uigimin, neng·nikatanirang badiaba badiaba English Sastrode evil ineba agana. Untouched by evil. Ua Saitanni namgija budi dakanirangba an·chingko dangtapjona. An·chingko dangtapjona. Anga changsao Daluchi re·anga. Daluo angni ma·ditang dongachim. Daluo pringni chinga ianina salo sokangaha. Attamora maiba kai anga be·enrang sa·dikaha. Jakrakrang sa·dikaha, ja·punrang sa·dikaha, jakrangko nike gomatna neng·aha, bik dake asongatna man·jajok, bik dake chadengatna man·jajok. Uko anga adina aganaha, anga adina neng·ajokna. Adi angade be·en nike nike saenga ineba aganaha. Unona ade angna sam mingsako ra·baaha, samachik. Dike ming 100-sachi tariana ukora. Ema angna on·aha, na·ade nojor nangasamande ine. Nojor inggipako uiama. Chong·motan saoba mikboke niode, namgija mikrangchi niode, nojor nangana. Uni giminsa bi·sarangko nojor nanggen ine iano dal·e dal·e tokatabo mo. Indiba angade ban nojor, ban mai ine tokna rimja angni bi·sarangde. Nojor inggipade Hindurangni kattasa. Songsarikoba dongja. Ne, songsarikoba dongja. Bian bebe suasuti nanga inggipade donga. A·simaljana inggipade donga. Indiba nojor nanga inggipade purely Hindu dakbewalsa. Indiba angni bi·satangko nojor ong·ataba ino kajol, angkal, dal·e dal·e tokatnaba on·ja. Isolan ang baksa dongode, ang bi·sarang baksa dongode, nojor inesa kenamo. Indiba, un attamode, angnaba sam on·aha, ade aro nojor nangakon ade ine. Salgro dise namaba namkalba, bijok. Jamode ade salrang roibo ibakla. Indiba anga chanchinia maini a·sel anga saa un attamo be·enrang ine. Ja·manosa anga gisik ra·a. Sokangemina, angara angni ripengrang baksa badminton kal·a. Kal·ronggija kal·a. Kal·gra, mo kal·ronggija kal·ate mo jekoba. Badmintonsan ong·aija, be·enrang ja·rang satika. Indakesa satika da·ande angara. Ban nojor, ban mai. Da·ode angade asole, na·songna golpo dakesa aganenga. Indiba maikana untouched by evil. Jemangan Isolna kenengjani tanga, Isolni kattarangko mania, Isolna kena mani respect and honor. Respect ka·a, Isolko mande ra·a. Uamangkode namgijanirangba dangtapjawana. Namgijanirangba an·chingko dangtapjawa. Ian mai manchako miksonga? Anga Korintisa talatna sikenga. An·chingko attack ka·jawana. Indiba maiko mancha miksonga, anga Korintisa rongtale talatna rasongna. Ia namgijarang nang·ko dangtapjawa ine aganengon, maikosa miksongana? Devil, ua namgijagipa Soitanni kamrang an·chingona sokbajawa, indake ong·jana, ong·ade. An·chingko attack-de ka·engena. Indiba je dakgipa attack-ko ka·omangba mai dakana, Isol an·chingna dakchakgen, ukosa miksonga. Daniel odhai 3-ni golpoko an·ching uia, sakgittam chadamberang dongachim. Sakgittam chadamberangara Sadrak, Mesak, Abednego. Git mingsa donga, angaba ian iako mangmangsa man·a, ia line-rangkosa iako mingsa na·songna ring·e mesokatna sikenga. Nebukadnezzar raja, an·tangni bimang chacha, chu·ara miksottok mancha, durani a·kaweo songdoatjok bimangko, olakkichina rajan bimangko. Ikosan man·a anga. Nebukadnezzar rajara an·tangni bimangko sonachi tariahana miksottok inemina, Daniel odhai 3-ko poraibo. Aro maikana somai ong·jokode music singer-rang skatana, unon darangna uko olakkina nangana. Bamdope. Indiba Sadrak, Mesak, Abednego-ra Isolko olakkigiparang ong·a. Maikai ia miteko olakkigen, mite Isolde mo. Ia bimangko maikai anga chingara olakkigen, inemina rajani order dongoba olakki